nýbökuð brauð á morgnana, léttir réttir í hádeginu, kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn. Ef þú lítur að vera glaðið með að koma heim núna maður, Íslandsmeistarsson, til lukkum með þetta. Já, takk fyrir það, það hérna frábært og að fá tækjáir til að vinna titil hérna alltaf einstöku upplifun að ná svona markmið. Þessi gaman að spyrja þér svona ný komin inn þetta lið sem þetta komin í, er þetta ekki rosalega flott fótballtalið og klúburinn og þjálfarateymi allt í kringum þetta? Jú, það er sennilega besta sem maður kynst hérna í kringum íslenska fótballtalið. Við mjög gott eins og þú segir, en svo ertu með Pétur og Rúnar á bak við þetta Rúnar! Og hérna, þeir eru með góðan stuðning Rúnar! Þannig þetta er svona samspil sem þarf að fara að ganga upp. Og eins og það engar tilvinnum lýslu, þeir eru með gott lið og líka gott spil og þú sjálfur kemur að skora mörk og ég er ekki bara lang best. Er það ekki bara? Við viljum nú alltaf vera hófærir sko, en hérna við gerðum það sem við þurftum til að vinna titilinn og það er að minnsta á og hérna reynum við að klára mótið með sæmd í næstu tveimur leikir. Og þessi leikur í dag, svona hvernig þið kannski þið gefið í byrjun, svo varferðin sérstaklega í seinni en svona heiltið við kannski sangjætt eða eitthvað? Ég held heiltið við sangjætt, já. Við byrjum vel í fyrri áleik og hérna skorum tvö mjög góð mörk, en hérna svona mannlegt að menn bara verja fengil hlut og sjá svona í endalínu að menn verja það sem eru með og sjá út leikinn. Og þú sjálfur ætlar að halda áfram, taka eitt tímabil viðbót, verja titilinn? Ég ætla að taka eitt tímabil viðbót, já, og hérna reikna með því, þannig að maður fer bara eftir rúma mánuð og svo að hlaupa. Og svona síðasta spurning, hvar fannst þér þetta vinnast í sumar? Var það einhver einn ákveðin leikur, eitthvað atvik, eitthvað svona sem skynjar þér, heyrðu, við, þetta er okkar tími? Nei, það eru nokkri leikir náttúrulega, það er hérna, við spilum sérstaklega tvei leikir við Víkingó, heima og heiman, sem voru mjög erfið leikir á móti, rauninni ágætis liði frá Ólafsvík og hérna. En erfiði leikir og við náum að klára það. Það er þannig leikir sem maður þarf að klára, þegar maður spila kannski alltaf vel í að ná að klára þá.